Ma khainai, ma khainai, ma khainai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Makai kami dam registration khlaima cholinai. Cholinai, cholinai. Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra, yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. ADC Deputy CM ni escort aswkmani dajak bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakai choba choli, yakai choba cholinai. Mo chini Tipra Motha TWF YTF kwdalwi chwng kaisa khadumani himbotok himlai tongo. Tamoni hwnkha khe norok jotono sai mano je Makorai kami o chini o je dumping station khlaimani abo kunu motwi khlai manglak, abo aboni protibado chwng tini himbotok himlai tongo. Bwskang salogo Obono dakti dakti rajyo sarkar jodi obono mwthakya hwnkha khe chwng taibo kotor khe chwng andolon khlainai. Nwng tini tamo tamo dabi tong oro? Asole khe chini nangkukmani je dabi hwnkha khe Makorai o je dumping station khlaimani abo immediate taratari boddo ma khlainai. Obono chini ekdom nangkukmani puila dabi. Emne kai bwswk dabi no twi tini wngde hai slogan tisakha norok? Tabuk je Makorai kamini je dumping station boddo ma khainai, aboni yagulo chini je TTAADC hapangni je chini montri okrarokni je escort rosamani, abono chwng belai kheno selengo. Obo hai khe rajyo o naidi je din por din je bwtharjakmani tei bwrwi romphrejakmani, ei je somosto je obo hai nungrami je choli tongmani obo dakti dakti boddo ma khainai. Tai chini Tripura dophani Tiprasarokni uporo je wngya chukya je mitha mamla je khlaimani abono dakti dakti khai boddo ma khlainai. Sani sinimung? Nirmal Debbarma, Block Committee President. Khe o Makorai kami o se chini bororokni, chini ADC area o je sitra khibjaknai hinwi je borok jaga chongwi nahamani, o jaga no chwng rinani muchungya tei chwng ribo maya. Chwng aboni bagwi tini o himbotok himlainai hinwi chwng ongkhorlaikha. Chwng chini o chini borokni uporo je borok obo hai khe hamya choose khaina hamani, abono chwng kitsa phano chwng mani nai maya. Aboni bagwi chwng tamo bwrwi tamo chwla chini dophani bagwi, chini hani bagwi chwng ongkhorlaikha tini. Chwng ongkhorwi thanai chini uporo chini bagwi je chaya samung khaimarokni bagwi kunu dino phano chwng soi manglak, thwiyasak chwng khainai hinwi chini bwkha bai chwng choose khaina hakha, chwng kunu dino o hamya samungo tei o sitra khibjaknani chini bongni o je sitra city ni sitra chini tangwi chini borokni aro khe khibnai ba chwng abono kunu dino soi maya. Aboni bagwi chwng tini o himbotok himnani chwng badhyo wngkha. Hambai. Chini media person rokno chwngno logi rima bagwi, chini mothano tini coverage rina bagwi phai manjak phainai media person rokno. Tei joto oro TWF, YTF tei chini motha tongo oro Tripura Motha. Chwng tini rally khaina nangmani hinkhe chwng protest khaio against wastage dumping ground swnamwi tongmani Makorai kami o. Abo belai khe chaya kwlai o, tangwi ba chini TTAADC area ba chini Tiprasa area buini seleng khibjaknai jat jaga ya, buini kusum sitra khibjaknai jat jaga ya. Chwng bo naio kaham poribesh, chwng bo naio tongthok chathok khai susto sorir khe tongna muchungna chwng bo naio. Hwnkhe chini oro amtwi hamya sitra khibkha hwnkhe abo chini borokno ruksuk wngwi thwisidi hinwi sama kok se kwlaio. Direct chwngno thwisidi norok iko nong oro chwng bis tubui riphaikha hinwi rima se kwlaio. Hwnkhe tangwi chini oro amtwi bis phai tongkha hwnkhe chwng atkiya tongnai ba? Chwng atkinai, chwng kasunai. Chini ground, chini ha, chini ha o amtwi hai kusum sitra khibpaikha hwnkhe kusum sitra wansukma bo kusum sitra tongo. Atwi wansukma rok bo hamya sitra tubui phaikha hwnkhe chini dopha o. Chwng obono delete khe rohorna bagwi chwng always protest khainai, chwng always democratic rights no use khai, constitutional rights no use khai chwng protest khainai. Omono bwskangni phainai salo bo chwng teibo se kwrak wngjak. Chwng tabuk chwng chini dophano teibo kwrak khaina bagwi chwng himlaijak. Amoni bagwi ang jotto chini Tripura ni Tiprasa lukurokno ani hamjakma yapharo tei ani chobani chibai yapharo. Kuno no lachina kirina nangya, chini dophani bagwi kok sana bagwi chwng lachina kirina nangya. Nwng je kunu position o phano tongdi, kaisa chikonsa bekti, kotor bekti ba bwrwi chwla kusu cherai phano wngwi tongdi, ta kiridi, chwng joto thansa, chwng joto pal khaino fight khainai. Belai belai kheno hambai. Tini bo jaga tini all over Tripura o no protest rally wngwi tongo. Hwnkhe chwng chini Tomakari, Simna Tomakari constituency o hwnkhe chwng chini omo belai kheno area kotor, chini oro 21 BC ni upor tongo. Hwnkhe chwng tini uansugo chwng duita area no divide khaiya koi, joto area cover khaina bagwi chwng duita area khaina hakha. Kaisa khe Hejamara o, kaisa khe Borkathal o. Belai kheno hambai. Hambai, hambai tini oro chini bishes khlaiwi chwng tini Omorpurni chini Makrai kami o je oro o chini moila hamya chaya khibinai hwnwi je obo chini Tripura sorkar omo hai khe step namani obono tini sudu oro simiya chwng sara rajyo o chini protekta block o no omo hai khe chwng rally khaijagwi tongo. Chwng chini o bororokni chini tabukni simiya, chwngno jekunu sorkar phaidi, phaikha hwnkhe no omo hai khe chini oro chini Burjong Nogor, Wakhi Nogoro bo omo hai khe no chwng rally khaiwi protibad khaiwi no chwng oroni no boddo khlai mankha. Omo hai khe no chwng tini Omorpurni o Makrai kami o bo omo hai khe khlai tongo. Haini bagwi chwng tini oro kai chwng Simna 1 number ni bisingo kwlaijak Borkathani simi chwng rally khai tongo. Omo hai khe sara Tripura no oboni pore chini oro 2 number Bidhan Sabha Mohanpur o bo aro bo haino chwng rally omoni pore thangnai, 2ta ni somoi arambo wngnai. Tai chwng omo paimani pore Hejamara o bo chwng thangwi rally khainai. Chwng omo hai khe jodi chini Tripura sorkar omo hai khlaiwi tabuk abono boddo khaiya hwnkhai chwng kwrak andolon thangna hwnwi chwng swmai tanglaijak. Oro tini YTF, chini TWF, tai chini Tipra Motha Bubagrani twi duljakma bai chwng thansani marwi o himwi tongo. O thansa chwng jate kwrak khlaiwi chwng andolon khai thangnai, sudu obo simiya chwng tini rally khaimani, chini rally khaimani tai kaisa chini oro bishes khlaiwi chini ADC o, TTADC o jara chini Deputy CM tai EM Dolly Reang songni omo hai khe chini bongni escort tisajagwi tongo. Chwng omo hai khe jodi no chini borokno meeting khainani, misil khainani chini EM, CM rokno rwjakya hwnkha khe chini o thansani mari no borok durbol khainani bagwi borokni bokhorok chinta dhara omo hai khlai tong tongmani. Chwng obo ruki tonglak. Chwng bahai khe chini o TTADC ni Deputy CM rokno je escort rosamani, rosaui dati dati khlai borokno rwya porjonto chwng andolon kwrak khai thangnai yaka glak. Omo hai khe chwng jotono swmai tanglaijak. Haini bagwi ang o kok kisisa haino hai saui media bai rokno belai kheno paiphlaiya hambai ma rwo. Norokni torof twi bo o step dati dati mwthakjaknani wngthung je aro o chini Makrai kamini je tini no andolon chini oro o chini o elakani MDC rok jotono thangbaijak. Dati dati khe action naiya hwnkhe belai khe osubida wngnai. Oro je jut sorkar, je BJP sorkar, je tabuk IPFT bai sorkar chalok tongmani, obono borok omo hai khlai khlai tongmani, obo jotono borokni porikolpona, oboni bagwino chwng dati dati khai obono mwthakthung hwnwi chwng omoni bagwi joto din mwthakya sa poito chwng dikkar jalogwi thangnai. Hambai jotono. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ma khainai, ma khainai, ma khainai. Hello. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. ADC elaka dumping station khai manglak. Manglak, manglak. ADC elaka dumping station khai manglak. Manglak, manglak. Choba kotor cholinai. ADC elaka dumping station khai, station khai, tari tari khai rokha de.